Кӗркунне яланах пире пуян тухӑҫпа савӑнтарать. Мӗн акан ҫав шӑтса тухать. Ҫыравҫӑсем те кӗр мӑнтӑрӗпе ҫӗнӗ кӗнеке тухӑҫӗпе савӑнтараҫҫӗ пире. Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн хастарӗ Евгений Турхан ака наци библиотеки тӑрӑшнипе Каганлӑх тӗпренчӗкӗ ҫӗнӗ кӗнеке презентацине ирттерчӗ. Паллӑ журналист тата ҫыравҫӑ Евгений Турхан кӑларнӑ кӗнеке шутӗнчен те тухнӑ ӗнтӗ. Унӑн ҫырас пултарулӑхӗ, паллах, ытти калем ӑстисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Черетлӗ кӗнекен ҫуралнӑ кунне паллӑ тума наци библиотекинче Евгений Турханӑн чи ҫывӑх юлташӗсем, ҫыравҫӑсемпе ҫивӗч куҫлӑ критиксем килсе ҫитрӗҫ. Кӗнекен авторӗ пурне те ҫӗнӗ Каганлӑх тӗпренчӗкӗ романпа паллаштарчӗ. Ҫыравҫӑ хӑйӗн кӑларӑмӗсене ачана пӑхнӑ пек упрать. Ачаран та ҫывӑхрах шутлатӑп, но ачисем те ачисене юрататӑп та. Ну, кӗнекесем чӑнах та ҫав ача пекех вӗсене нумай ҫул мӗн туса ӳстерсе, шухӑшласа ҫӳресе, ҫуратса ӳстернӗ ҫав ача вырӑнне хуратӑп. Тӗрӗс пулсан ку кӗнекере хӑш-пӗр фантастика темскер нимӗнле фантастика та ҫук. Просто кунта ҫав легендӑсене, хамит легендӑсене истори канви хурса, истори мӗнне ҫав ҫав тапхӑрти историсене хурса, вот ҫав хам шухӑша тупнӑ япала вӑл. Евгений Андреевич Каганлӑх тӗпренчӗкӗ романа ҫамрӑк чухнех ҫырма пуҫланӑ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн интереслӗ самантсене пухса шур хут ҫине куҫарнӑ. Мӗн пӗчӗкрен вӑл чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче аталанса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ тата ытти аслӑ тӑванӗсем пӗчӗк Евгение чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене уяса ӳстернӗ. Ачалӑх вӑхӑтӗнче тӗрлӗрен юптарусем урлӑ чӑн пулнӑ чӑваш историпе паллашнӑ. Ҫапла майпа вара Турхан йӑхӗн историйӗ кӗнекене пичетленсе тухнӑ. Ку кӗнеке пирӗн вӑл чӑвашсен настольнӑй кӗнеки пулмалла. Кашни библиотекӑра пулмалла. Мӗншӗн тесен ку чӑвашсем паянхи кун чӑвашсен реальной истории ҫырса кӑтартнӑ. Обычно писательсем ҫыраҫҫӗ кӑна политический манерпе, политик манерпе кӑштах юптарсарах, кӑштах сатӑр хушса. А ку вӑл ҫак кӗнеке ман шутпа, хам шутпа ӗнтӗ, чӑвашсен чӑн-чӑн истори. Евгений Турхан ҫак кӗнекене темиҫе ҫул каяллах пичете кӑларма шутланӑ. Анчах чӑваш литературин критикӗсем ҫак романа сӳтӗклӗх тесе авторӑн кӑмӑлне пӑснӑ. Вӑхӑт иртсессӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑ Каганлӑх тӗпренчӗкӗ хайлава вырӑсла куҫарса Мускава пичете ярать. Тӗлӗнмелле япала. Унти критиксем вара ҫак романа питӗ пысӑк хак панӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин чӑвашла ҫырнӑ кӗнеке пирӗн ума тухать. Каганлӑх тӗпренчӗкӗ кӗнеке Чӑваш наци библиотекинче те сутлӑха тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров.